Rong din zaeng Patu Catholic Saint Paul Church Men Society nunc guay. Zaeng nei thum tangmei swna la phina ta bam pi meng the. Sui hak bam gay ding the. Zaeng khou, zaeng khou, zaeng khou. Rang din zaeng Patu Catholic Saint Paul Church Men Society nunc guay. Lau riau lana phina ta bam pi meng the. Guang numei tuang 2020 tuang conference khou nina lau riau na ta bam pi meng the. Aram din zaeng Patu Catholic Saint Paul Church Men Society nunc guayna asei nina zaeng nei thum tangmei tuang swna lau huay phina lau riauna ta bam pi tuang the. Kumna taw rina kai le kanei tuang lau huay liang bam zai puni the. Kumna mei guang numei tuang Men Society tuang conference khang rina 2020 tuang conference khang rina lau phina ta bam pi meng the. Mei tumei nunc ta bammei nunc ni kaganv nunc, kaganv kaganv ta zianmei nunc the. Si hak bam gay ding thi hei. Guayna interest na hakna sangkuam chui hak lou gay ding the Men Society nunc guay ni. Kaganv kaganv bam makmei nunc ta rina kanow kanow nunc rina tat duanglouna aganv aganv nunc khang swchuilou ni ding the, talou ni ding the twna lungning bakna ningna tat bammei nunc the tumei nunc guay kian. Si hak bam gay ding the.